好咁啊，第13條啦，咁啊，佢就問你 which of the following combinations concerning the electrolysis of copper sulfate solution 咧 is correct 嘅。咁啊，呢條都幾複雜啊，所以容許我好快咁講一次先。copper sulfate 啫，呢個 AQ 本身咧佢有幾隻 ion 嘅，正離子咧就係 copper 2 plus 啦。咁同埋 AQ 即係有水，水會自己 ionization 出 H plus 嘅。咁啊，另外佢亦都有收非質人啦，同埋水游水而嚟嘅游水 swim，OK，ionization 出 hydroxide。咁所以佢嘅離子基本上呢4隻嘅。咁我再提一次，做 electrolysis 嘅時候咧，你要取決嘅話咧，一定會諗咗第一 nature of electro 先嘅。OK，of 個 electro 啦，我簡寫得唔得？唉，算啦，全寫啦。諗完呢個啦，即係例如舉個例子啊 ，cathode 咧，如果用 mercury 就 mercury favours 嘅 sodium ion discharge， 如果 anode 咧就 copper 或者佢以上嘅 metal 用咗嘅話，就會 discharge 先嘅。做完諗完呢個啦啊！如果佢唔係嗰啲特別 electro，graphite 啫 ，platinum 咩咁啊？第二個諗啦，就係 concentration effect 啊。嗱 concentration 咧，基本上就影響 chloride 啊、稀泥啊、bro 即係稀啦 ion 呢啲啫，即係 chloride、bromide、iodide 啫。咁啊，收肥 nitrogen 嗰啲係唔會影響 cation ion 都唔影響嘅。咁啊，去到最尾如果係 very 大咯喎，咁你先去到最尾咧，諗個 ECS position 嘅 cation ion 就越低會 preferential discharge。N ion 就越高會 preferential discharge 啫，咁所以咧我哋有呢個次序，亦都知道呢度有啲乜嘢嘅 ion 之後啦，我哋就可以睇咯喎。咁啊，先係 A 嗱，大家用 graphite 嘅，咁所以 nature of electron 冇咩特別啦。咁跟住咧我哋就逐個判斷係邊個去 react 好冇啊 ？Anode 做 oxidation 啦，咁所以 oxidation 嘅話咧，嗱收肥永遠都唔做 reaction 㗎啦。所以喺 A 嗰度咧，你係會用 OH minus 去 discharge 嘅，咁就出 O2。咁啊 cathode 咧佢就係而家兩隻 ion 啦，呢一個 copper 2 plus 同埋 H plus 係咪？做 reduction咧。CO2 plus 會低啲嘅個 ECS position， 所以就會 CO2 plus discharge 去出 Cu 嘅 metal 嘅。咁佢就話啦，喂有 reddish brown 嘅 solid， 哇即係 copper 啦係咪？係咁不過佢話喺 anode 度出現，咁就唔啱啦，喺 cathode 度出現嘅，所以就錯啦呢個。跟住 B 佢就望望啊，嗱 anode 嘅 graphite 所以冇問題啦。喂nature of electron copper， 嗱 copper 咧喺 cathode 係唔關事嘅 ，copper 喺 anode 先關事 ，OK？ 所以呢個都唔關佢事嘅。咁所以 nature of electron 睇完啦，咁啊睇翻 concentration effect 就冇影響到呢度啦，即係佢唔係稀拉嚟㗎嘛，所以最尾就睇個ECS position 啦。喺 anode 嘅時候都一樣啦，收肥永遠都唔 discharge 啦，所以咧就會係 hydroxide react 啦。咁啊 copper 咧都一樣 cathode 啊嘛，咁所以係 CO2 plus 低啲 CO2 plus 咧就會 preferential discharge 啦。所以你又望下啦喎，佢話今次啊 cathode 個 mass 咧會 decrease 啊。喂 cathode 我哋用呢一個咧係 copper 嚟㗎嘛，咁 copper 係唔會 copper discharge 啊，即係 copper cathode 係唔會 discharge 啊，係 CO2 上嚟嘅變翻 copper， 所以佢應該會增加就唔係 decrease 個 mass， 所以呢個都會錯。跟住睇 C 啦，今次咧 copper cathode 就冇咩特別，但係 copper anode 就小心啲咯喎。copper anode 用咗嘅話，諗 nature of electron先啦，佢就會 copper discharge。copper anode 自己會變 CO2 plus 嘅 ，OK？咁啊，寫條式俾大家啦呢個。咁跟住呢個咧就正常啦 ，copper 嘅 cathode 咧都係 cathode 啦，所以都係 CO2 plus 嘅 electrochemical series 嘅 position，ECS 會低過 H plus， 所以 CO2 plus 咧就會 discharge 先嘅。所以佢睇一睇啦，佢就話個 solution 咧嘅藍色會非洲嘅。嗱呢個可能大家有啲奇怪咩意思啊？唔好嘅。嗱成個 solution 嘅 blue colour 咧靠邊個維持嘅咧？其實就係 CO2 plus，OK？ 咁你 CO2 plus 深淺色。即係佢藍色、深淺色關咩事咧？即係佢嘅濃度。咁所以咧，如果佢話要個顏色要phase out嘅話咧，佢嘅 CO2 plus 嘅濃度咧應該要跌嘅，有轉變。好啦，咁要下跌。咁你望下咯，今次咧你會見到咧，首先喺 cathode 咧就 copper 2 plus 走咗，變翻 copper 嘅 metal 嘅。OK， 加翻兩粒electron啦，俾佢啦。呢個分開先，兩條式嚟㗎。OK， 咁啊唔好意思，寫太細隻啦，望望先啦。cathode 嗱 CO2 plus 加兩粒electron用走變翻 copper， 哇係喎 CO2 plus 咪跌咗個濃度係咪？但係與此同時啊，雖然 cathode 用走咗，但 anode 咧個 copper 係放翻 CO2 plus 出嚟㗎嘛，所以一邊用一邊即刻回補俾佢，所以其實去到最尾 net change 咧係冇嘅 ，CO2 plus 嘅濃度咧一直維持不變嘅，所以呢個 solution 咧係唔會飛走嘅呢個藍色，所以 C 到錯答案就係 D， 點解咧？咁啊睇埋呢個啦 ，D copper anode 咁大家都知啦，同上面一樣嘅就係 copper 會 preferential discharge 先嘅，咁我唔寫條式咯。咁 graphite 啫，就冇乜特別啦，所以都係 CO2 plus 咧會變翻 Cu 嘅。所以今次你會見到佢話，喂 anode 個 mass 會 decrease，anode 係 copper 啊嘛 ，copper 今次會 discharge 啊嘛，所以佢只要用走咗自然就會輕咗啦，咁所以佢就會 decrease 個 mass 係正確嘅。